Meloki pagguru? Ibu-ibu. Oh, ibu-ibu. Meloki pagguru? Bare dena cappu duita, aja tabalancai. Iya tu na cappu, Pak, tabalancai. Ada amalan, ya, ada amalan, ada amalan, siapa yang dikasih uang sama suaminya, insya Allah tu dilancara dallena. Tidak pernah kehabisan uang. Ah, caranya begini, ketika dikasih uang sama suami, terima dengan tangan kanan, pindahkan ke tangan kiri, kemudian cium jari tangannya suami. Baca doa ini. Ya. Tengkalinge, Pak, siseng mitu kubaca, tidak ada siaran ulang. Ko meloki kuulangi, lopi Kampung Jawa, Kabupaten Polman, tiwi topi paccera. Icera pa najaji, aga paccerana? Anak manuk makkitarang. Dengar baik-baik, dengar baik-baik, ya. Cium jari tangannya suami, kemudian baca ini. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madodong. Tanamlah pinang rapat-rapat, agar puyuh tak dapat lari. Jawablah salam dengan semangat, agar kelihatan lebih islami. Kalau orang yang kita cintai, Bapak Bupati dua kali dan Pak Camat dua kali, saya juga tidak ingin ketinggalan. Yang menjawab salam saya nanti, insya Allah, semoga Allah beri panjang umur, amin. Kalau punya kesulitan, semoga Allah mengangkat kesulitannya, amin. Kalau punya penyakit, semoga Allah mengangkat penyakitnya, amin. Yang belum punya jodoh, semoga Allah pertemukan jodohnya. Maloppo aminna iye. Berarti masih banyak yang jomblo, ya. Nanti insya Allah kita share satu doa. Siapa yang membaca doa ini, insya Allah tidak lewat 4 bulan menikah. Saya garansi doanya. Yang menjawab salam saya, insya Allah rumah tangganya sakinah, mawaddah, warahmah, amin. Yang menjawab salam saya, insya Allah, Allah lunasi utangnya, amin. Maloppo to aminna iye. Berarti masih banyak yang cicil, ya. Baiklah, nanti kita share juga satu doa. Siapa yang membaca doa ini, insya Allah tidak pernah kekurangan isi dompet. Ya, jadi perhatikan sebentar. Mudah-mudahan saya ingat. Mudah-mudahan saya tidak lupa. Yang menjawab salam saya, insya Allah masuk surga, amin. Yang tidak jawab salam saya, masuk angin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Yang sama-sama kita cintai, kita hormati, Bapak Bupati Pinrang beserta Ibu Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Pinrang. Yang kami hormati Bapak Wakil Bupati Pinrang beserta Ibu Ketua BKMT Kabupaten Pinrang. Yang kami hormati Bapak Ketua DPRD Kabupaten Pinrang. Yang kami hormati para anggota Forkopimda Kabupaten Pinrang. Yang kami hormati para pimpinan SKPD, pimpinan instansi se-Kabupaten Pinrang. Yang kami hormati bapak-bapak dari Baznas Kabupaten Pinrang, yang saya hormati, saya muliakan Camat Mattirobulu beserta seluruh jajarannya, yang saya hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, dan ibu-ibu majelis taklim yang sempat hadir, hadirin wal hadirat yang saya hormati dan saya muliakan, yang tidak bisa saya sebut satu persatu. Kita bersyukur memuji kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan dengan rasa syukur kita, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengistiqomahkan kita untuk senantiasa mengerjakan apa yang diperintahkan Allah kepada kita dan memberikan keistiqomahan kepada kita untuk menjauhi segala larangan-larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah akan pasti menambah nikmat itu kepada kita semua. Jikalau masyarakat Mattirobulu khususnya dan Kabupaten Pinrang pada umumnya ingin terus mendapatkan nikmat dari Allah, jangan pernah lupa untuk bersyukur ke Allah. Karena itu janji Allah di dalam Al-Quran. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Syukurilah pemberianku, kata Allah. Jika kalian bersyukur, maka nikmat itu pasti saya akan tambah. Idi paggalungnge tasukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala, insya Allah natambai wassele'na Puang Allah Ta'ala galutta. Yang punya motor syukuri motornya, insya Allah natambai Puang Allah Ta'ala motoro'ta. Yang punya mobil syukuri mobilnya, insya Allah natambai Puang Allah Ta'ala motorota, natambai Puang Allah Ta'ala otota. Yang punya rumah syukuri rumahnya, insya Allah natambaiwi loanna bolata. Bapak-bapak, oh, bapak-bapak, syukuri istrinya. Insya Allah, insya Allah, insya Allah. Poso ka sedih. Insya Allah aga? Insya Allah napancajiwi beneta istri soleha. Kalau mau nambah, mumpung ada Ibu Ketua Pengadilan Agama, silahkan berhubungan baik. Betapa susahnya seorang suami ketika istrinya tidak soleha. Terlambat pulang dimaki-maki, terlambat pulang diinterogasi. Bu, Ibu, Siti Khadijah lebih tua umurnya dari Rasulullah 15 tahun. Tapi de'na paja nasenga Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi nasenga iro Nabitta na ada istrinya Rasulullah muda, tapi yang selalu disebut-sebut adalah Siti Khadijah. Ternyata ada rumusnya Siti Khadijah sehingga selalu disebut-sebut oleh Rasulullah. Rumus pertama, Siti Khadijah ketika Rasulullah datang, beliau dalam keadaan capek, 5 metere melona narapi bolae, iyaro Siti Khadijah konitani Nabitta, beliau sudah berada di pintu dan menyambut Rasulullah dengan senyum. Makanya ibu-ibu, oh ibu-ibu, ko engkani lakkaitta puru pole majjama, sambutlah suami dengan senyum yang saya kadang istilahkan senyum 228. Aga yaseng senyum 228? Pipi kanan lari naik, pipi kiri lari naik, kemudian tahan 8 detik. Ibu-ibu, oh ibu-ibu, meki mite contohna senyum 228. Melihat ke sini semua. Begini contohnya senyum 228. Senyum 228. Oh, yaitu idi lakkai ko poliki puru ri jama-jamatta natappaki duppaiki cawa, masya Allah, mo 10 hetto galung melo tokki jamai. Tapi ko lettuki bolae puru na mattamussa, mattamussu makkunraie, namo meloni laisangki melo tokki mappakatenningengngi. Betapa susahnya ketika istri tidak soleha. Rahasia kedua Siti Khadijah, kenapa senantiasa disebut oleh Rasulullah, masengarengngi Siti Khadijah na iya laingnge? Karena Siti Khadijah begitu tiba di rumah langsung mencium tangannya Rasulullah, dan cium tangan ini sudah jarang dilakukan perempuan-perempuan sekarang. Kadang-kadang saya dicurhati teman-teman di media sosial, kada Ustaz, iya kasi tabe kedua meni sitaung ibau limakku. Idul Fitri meni bawa sibawa Idul Adha. Biasa tona makkeda pada-pada mokki kapang, guys. Harusnya cium tangan, ya. Apatah lagi kalau ibu-ibu bisa praktekkan, ketika dikasih uang sama suami, jangan sampai lupa mencium tangannya suami, ambil jari tangannya suami. Iyaro jari tangae bicara ogina datu lima, asenna mopa datunna limae, arunna limae. Ya. Siapa perempuan yang mempraktekkan ini? Ketika dikasih sesuatu oleh suaminya dan dia ambil dengan tangan kanan, dia ambil dengan tangan kanan dan dia pindahkan sesuatu itu, apakah misalkan uang dipindahkan ke tangan kiri, kemudian dia ambil jari tangannya suami dan membaca doa ini, insya Allah depa nacappu duina, iweressi dui pole ri lakkainna. Meloki Pak Guru? Ibu-ibu. Oh, ibu-ibu. Meloki Pak Guru? Bare de nacappu duita, aja tabalancai. Iya tu nacappu, Pak, tabalancai. Ada amalan, ya, ada amalan, ada amalan, siapa yang dikasih uang sama suaminya, insya Allah tu dilancara dallena. Tidak pernah kehabisan uang. Caranya begini, ketika dikasih uang sama suami, terima dengan tangan kanan, pindahkan ke tangan kiri, kemudian cium jari tangannya suami. Baca doa ini. Ya. Tengkalinge, Pak, siseng mitu kubaca, tidak ada siaran ulang. Ko meloki kuulangi, lopi Kampung Jawa, Kabupaten Polman, tiwi topi paccera. Icera pa najaji, aga paccerana? Anak manuk makkitarang. Dengar baik-baik, dengar baik-baik, ya. Cium jari tangannya suami, kemudian baca ini. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ftah li abwaba rizqika wa abwaba rahmatika ya arhamar rahimin. Setelah itu, baca salawat 11 kali, insya Allah, de'pa nacappu duita, naweressiki dui lakkaitta. Ya. Itu satu. Yang kedua, yang kedua, ada amalan lagi. Tungka-tungka puraki massempajang. Tungka-tungka puraki massempajang, baca enam Asmaul Husna ini. Ya, baca enam Asmaul Husna ini. Ya Hannan, Ya Mannan, Ya Fattah, Ya Razzaq, Ya Ghani, Ya Mughni. Tabacai tungka-tungka puraki massempajang. Jumlahnya ganjil, tiga kali kah, lima kali kah, tujuh kali kah, sembilan kali, maksimal 11 kali. Aja na maripa ladde tabaca, magai, sogi laddeki matu na desi tulle murusu waramparatta. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita bersyukur ke Allah melalui kalimat Alhamdulillah yang hari ini memberi kita pinjaman umur, tapi taissengngi iyatu umuru'e suatu saat akan dimintai pertanggungjawaban dari Allah. Mulai dari umur balig kita sampai umur kita meninggal, insya Allah akan dimintai pertanggungjawaban dari Allah. Pura de' nasalai onronna tauwe ri padang mahsyar, sangadinna natanai Puang Allah Ta'ala, wa an umrihi fima afnahu. Yatu umuru engkai nawerekki Puang Allah Ta'ala, tegi monro kipakkeguna. Mudah-mudahan umuru engkai nawerekki Puang Allah Ta'ala banyak-banyak kita gunakan untuk mengabdi kepada Allah melalui aspek kehidupan kita masing-masing. Hadirin yang dimuliakan Allah, apa engka memang mettoje tau de' namelo mainga. Ya, padahal makkedai Nabitta, "Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu." Sikanja-kanja'na siddie tau iyanaritu malampe umuru'na na makanja to sipa'na. Pede matoa, pede mega sempajanna. Pede matoa, pede mega berejama'na. Pede matoa, pede mega sikkiri'na. Pede matoa, pede mega toba'na. Pede matoa, pede makessing hubunganna ri padanna rupa tau. Pede matoa, pede makessingngi tutur sapa perbuatannya kepada sesama manusia. Itu orang yang terbaik menurut Rasulullah. Wa syarrun nas man tala umruhu wa syarru amaluhu. Sijajana siddie tau, iyanaritu tau malampe umuru'na na maja to sipa'na. Pede matoa, pede de namelo massempajang. Pede matoa, pede de namelo mita masigi. Pede matoa, pede de namaelo mabberejama. Pede matoa, pede mabangka. Pede matoa, pede matampo. Pede matoa, pede pabbombekang. Pede matoa, pede magala sisala. Pede matoa, pede magala mappasilettu-lettu. Pede matoa, pede paccai-cairang. Pede matoa, pede paggalli-galliang. Pede matoa, pede magala magesa perbatasang. Pede matoa, pede magala mappalette palla. Pede matoa, pede magala maggosip. Apalagi kasusnya Lesti Billar. Oh, degaga. Sebenarnya kasus Lesti Billar itu kasus rumah tangga biasa, tapi karena terlalu banyak yang kepo, akhirnya besar beritanya. Kasus rumah tangga itu biasa. Siapa sih di antara kita yang tidak pernah bertengkar dengan istrinya? Siapa sih yang tidak pernah bertengkar dengan suaminya? Biasa manekki massasa. Degaga rumah tangga de nengka na massasa. Saya lagi yang sering memberikan nasihat, biasa matu de sewa de ndo anakku. Bah, biasa matu de sewa de ta duangesso. Tapi ko tu monro kanjana, ko tu sibombe-bombe nengka tamu. La ilaha illallah. Meloki mewai ada makere-kere mopi. Dena yewa ada engka to tamu. Ya. Terpaksa dameki sololona. Magi supaya aib itu tidak keluar. Ya, harusnya seperti itu kasus rumah tangga, jangan menjadi konsumsi publik. Ya, terutama, mohon maaf ini, mohon maaf, terutama ibu-ibu muda wita yehe. Asal massasai lakkainna tappa jaji toi statusna. Lagi galau nih, lagi boring nih, mau OTW tidak ada duit. Malah pura kami ta postingan nasa saya menyesal menikah sama kau. Aga menyesal, nasi tengah losi ni anakmu, Mas Bro. La ilaha illallah. Sitengah losi mani anakna nappa makkeda menyesal menikah sama kau. Tapi engka memang metto je tu rumah tangga makkuatu, massasa ele, massasa tangasso, massasa rewe, mattampu ko wenniwi. Tuli massasa mattampu to, massasa mattampu to. De tamasiri ro ko pura tapakasiri lakketa ko media sosial le. Naleniki sigande-gandeng. Hei, Bebu. Hei, Bebu. Tolong jangan permalukan suami ini. Jangan update status. Kasus rumah tangga itu biasa. Banyaknya orang yang kepo ini persoalannya i Lesti ini, he. Mala engka onro kere-kerenna mita Lesti, Pak, nacabu laporanna, de nanre duangesso. Tanranna tau makalelle to iye, tau pettu to sakerinna. Kenapa kita nasusahi kau? Tidak ada rumah tangga yang tidak pernah bertengkar. Hanya saja ketika bertengkar, tolong dan tolong, ya, jangan pernah menjadikan pertengkaran itu menjadi konsumsi publik. Semakin tua, semakin kepo urusannya orang. Semakin tua, semakin suka maggosip. Ya, iya je tu ko engka gosip di mana-mana saya katakan ini. Iya tu ko engka gosip ki bicara ri siddi onrong, ya, patanrupa tau madosa ko tu. Ya, nomoro siddi madosa yang memulai pembicaraan. Contoh, lawi bottingnge nitana masala-sala bottingnge, nakobbina ro sideppe nakkeda, "He, mita bottingnge magai?" Kada, "Ho, makkui, makkui, patampulenni." Oh, madosa ya, madosa. Nomoro siddi. Nomoro dua, madosa topa yang membenarkan keterangan orang pertama nasettongeng itu. Metta natu iya kucuriga makkutongengngi pale, madosa topa iye. Ya. Yang ketiga, yang ketiga madosa topa orang yang membantah keterangan orang pertama, tapi gara-gara bantahannya makin panjang ceritanya yang pertama. Makkeda nomoro tellu, "Ade," makkeda nomoro siddi, "Aga de, de missengngiko. Jangankan iya anak bottingnge, mo indo'na riolo makkuto." Oh, madosa topa nomoro tellu, Pak, gara-gara nabantai, ba topa rahasianna indo'na bottingnge nataro. Ya, nomoro eppa. Nomoro eppa. Niga nomoro eppa? Jadi, tatanra-tanrai mani bawang aleta, nomoro siaga biasa tonroi. Nomoro eppa, bukan dia memulai, bukan membenarkan, bukan membantah, tapi dia jadi orang keempat. Siapa orang keempat ini? Engkai tudang okko ronrongnge nappa tuli kado-kado bana jama. Oh, oh, Dila, oh, Dila, oh, Dila. Ya. Madosa tokko niga suroko kado-kado. Ya, jadi kalau ada urusannya orang, janganlah, jangan suka kepoi, jangan suka menggosipi orang. Pede matoa, pede melo to kedo kallolo, pede matoa, pede melo to kedo anak dara. Makkibbu to Facebook. Napero Facebook-na foto profilna, la ilaha illallah. Yako umuru 60 taung umuru, aja nati masselfie pada anak kelas 3 SMA. Isseng-issengi aleta. Selfie tidak ada masalah, yang penting sesuaikan dengan umur. Masa 60 taung umuru nako masselfie makkotohe? Sarangeong, sarangeong. Pede matoa, pede cakindi-kindi. Pede matoa, pede callite-lite. Pede matoa, pede calleda-leda. Anandangi appota. Yelle-kelle matu. Kada nenena ye callite-lite he. Jangan ya. Tidak ada masalah media sosial, tidak ada masalah dengan selfie, tapi sesuaikan toi umurutta. Carana masselfie duang rupa, ko de nappakkoe, mappakkoe. Tisambaye mappakkoe, jadikan aku yang kedua. Jadikan aku yang kedua dan dua kali lebih baik. Nah, itu. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersyukur atas nikmat Allah melalui kalimat alhamdulillah. Yang kedua, bersyukur atas nikmat Allah dengan melalui perbuatan. Alhamdulillah, di Kabupaten Pinrang jalan betul ini Baznas-nya. Alhamdulillah. Ya. Iyatu narekko narapi'i wettunna kipessu sekke'ta, nakipessu sekke'ta, itu jadi tolak bala di kampung itu. Mabela abalae narekko malaboi lise'na kampungnge. Karena Rasulullah mencontohkan, Nabitta magala mappessu sekke, aja sagana idi umma'na mappessu sekke. Pada-pada tukina sekke, sekke. Na iya tau sekke'e, de nagaga pada-pada sipa jana iyatu tau sekke'e. Magai? Namo tau sekke'e de to napoji tauwe ko masekke'i. Tatanai ni tau sekke? De nengka nasipoji tu pada-padanna tau sekke. Yakku paggosip siruntu paggosip, sisambung bicarae. Ko to magala maccurita siruntu magala maccurita, sisambung bicarae. Pabbisnis siruntu bisnis, nyambung bicaranya. Tapi tau sekke siruntu tau sekke, de nengka nasipoji. Magi apa mo tau sekke nacacca to tauwe ko masekke. Elona rokko siruntu ko pada-padamu tau sekke, accestono iko. Tapi saya yakin di Mattiro Bulu ini, alhamdulillah, tidak ada masekke. Kenapa buktinya? Oh, penyumbang terbesar dari Baznas adalah dari masyarakat Mattiro Bulu. Ya, luar biasa. Insya Allah jauh dari yang namanya bala itu. Magai itu menjadi tolak bala di kampung. Dan itu salah satu cara mensyukuri nikmat Allah. Engka siddi tau, iyaro tauwe onro sekke'na mancaji tau. Onro sekke'na mancaji tau, maloang galunna, maloang empanna, iyako purai mapparingala maddatu karung natarima. Tapi liwa sekke'na, liwa sekke'na. Onro sekke'na jadi nalanti sisengngi tauwe, iselle asenna ko pakkampongnge, iyaro lakkainna naselle kampong, naselle asenna tauwe yaseng Lakkanenneng. Bainena Ikatutu. Jadi siddi Makkanenneng, siddi Makkatutu. Mega galunna. Pura massangki tauwe pada-pada ye. Makkedai Pak Imang sekretaris, tollo bolana Lakkanenneng millau sumbangeng. Pappurai mappasangki, Pak, liwa tonga-toje sekke'na. Iyaro kollai mappasa duang rupa mi nelli. Lame'mi naronto. Balacang. Yako balacang nanre de napake akkonyoang. Magi na de napake akkonyoang, nasemmak dekke-dekke situ ku akkonyoangnge. Onro sekke'na tau. Pura massangki tauwe. Makkedai Pak Imam, Pak Imang. Makkedai Pak Imang sekretaris, tollo bolana Lakkanenneng millau sumbangang, Pak, ijame je masigi e. Makkedai, bah, yaloniro, naketto-kettoi, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Engkaniro kasi Ikatutu. Benena, engkani Ikatutu lari pole dappurengnge makkawiloda. Di semua yasengnge makkawiloda. Ya, yatu yasellike bawangnge kuhe. Yaro sisengnge legettang nalabe. Yatu yaseng kawiloda yatu. Engkai Ikatutu lari kasi makkawiloda. Kodo we tamaki Pu Imang, nasengka mogi bapana kada iye engkai tangangi cemme. Tamaki tudang, tamana tudang, laona naulli lakkainna. Oh bapana, engkai Pu Imang saliweng, makkedai Lakkanenneng, niga nasibawa, kada iya tu ajie. Akkeda aji niga, nasakko de usala ero aji polewe Mekka. Keda aga je, nasininna je pole maneng Mekka, nakettu-kettu biccu-biccu taunna. Kedo sekretarisna masigi itu pasti sumbangan nangkangeng itu. Jadi iya tu tauwe ko masekke i jadi penessana. Pasti sumbangan nangkangeng itu. Jadi laoni ro, maga ki Pu Imang, nasoi, mega ga wita ta duppa iya, naso maega. Tita gairo maluangngi kuatanna suppa. Nakkeda galutta gairo kada, tasi senna iro Pu Imang. Kadu tuatanna sepa-sepa itu galutta gairo kada iya tu battania galukku iyaro sesae galunna maneng tauwe. Mega uduppa, kada cocok ni, ibangungi masigi, dega tamelo massumbang, sikarung dua karung, nejama masigi e, aga napola Kanenneng. Pu Imang, engkaga tau macai kuciaka massumbang? Wah, iyaro Pu Imang, de nengka nasangkai poda makkuaro, nabaca astagfirullah, tapi tabbali batena sapui tappana, idi tu massapu tappa pole yase lo yawa. Iyaro Pu Imang lari bawa ke atas, astagfirullah, astagfirullah. Onro de'na nengka nasangkai poda makkuaro. Makkedai sekretaris, "Pak, ko de' tamelo massumbang, aja'na asal makessing moi bicaratta." Makkedai Lakkanenneng, "Melo tokka tanekei ko sekretaris." Kada aga mutanengang aya, kada iye maganna nengka panitia masigi lo balika maddompe. Wah, menre pelana sekretaris e, makkeda Pu Imang to lisu napa sijaguruki matu iya teko timonruki kue. Iyaro kasi Pu Imang pajjaji dui pellana Katutu. Melo ininung kada aja na minung Pu Imang na pakkamaja ko matu. Onro sekkena tau. Degaga nasalai, degaga. Di sinilah kebesaran Allah ketika Allah ingin mengambil harta seseorang yang seharusnya dikeluarkan, tapi dia tidak keluarkan, nalapassai Puang Allah Ta'ala. Caranya bagaimana? Mappallawai i Katutu na nallupaiwi peddiangngi nalo matinro. Oh, nanre maneng api sininna bolana, makkutoparo sininna gabana. Bennengngi de naluppa nonno, mu alena nanre tu api. Subuh-subui makkeda Pu Imang sekretaris, Nanre api bolana lakananna kasi tu na wenni, makkedami sekretaris tollo tanai wi Pu Imang, pa natanaiki na wenni. Oh, meloni napasilisu bicaranna. Laoni ro, kani kasi ikatutu lari, "Oh, Pu Imang, cappuni bolaku, Pu Imang." Ya kasi Pu Imang nasessa bara kondo, meloni aga. Engka lakananna matteru tona kaddo je na sekretaris, "Sekretaris, cappuni bolaku." Makkeda sekretaris, "Melo ka makkutana." Keda, "Kutanani." Keda, "Hei, engka moga tau macai ko nanre api bolamu?" Napalisungai bicaranna. Engka ga tau macai ko jaka massumbang. Nomor dua, engka moga panitia masigi lo beliku mappeddeang api una wennie? Nasai, "Degaga." Nasallepani, engka mopa ro osinna he, lo mubalu ku pasae tarala mopa tu. Ini hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Jadi salah satu untuk mencegah bala yang akan Allah turunkan di kampung kita dengan mengeluarkan zakat, sedekah, aja tamancaji tau masekke. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya tertarik apa yang disampaikan oleh Bapak Bupati kita, bahwa setiap tahun ini kita senantiasa melakukan maulid. Kira-kira agana sifat-sifatna Nabitta riala dalam setiap momen peringatan ini? Jangan sampai kita merugi. Jangan sampai kita menjadi orang yang bangkrut seperti yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Engka nengka siddi wettu napasipulungi sahaba'na Nabitta, nainappa makkeda, "Atadruna manil muflis?" Tahukah kalian siapa itu orang yang bangkrut? Misseng moga yasengnge tau bangkerro? Makkedaiwi sahaba'e, "Al muflisu fina man la dirhama wala mata." Yasengnge tau bangkerro e surona Allah Ta'ala, iyanaritu tau man la mata wala dirhama wala mata, yang tidak punya uang, de' to gaga waramparang. Makkeda Nabitta, bangkerro lino iyatu. Tapi sesungguhnya orang yang bangkrut sesungguhnya adalah orang yang bangkrut di akhirat. Siapa orang yang bangkrut di akhirat? Makkeda Nabitta, "May ya'ti yaumal qiyamati bisalatin." Dia datang di hari kemudian dengan membawa pahala salatnya. Wa siyamin, dia membawa pahala puasanya. Wa zakatin, dia bawa pahala zakat, pahala sumbangannya. Wa hajjin, dia membawa pahala haji dan pahala umrahnya. Wa qad ya'ti. Tapi wettunna melo tama suruga, ada orang yang keberatan. Kabaratangnga Puang ku tamai tauwe suruga he. Magi namu kabaratang? Kabaratangka Puang, nomoro siddi, wa qadhafa mana hadha. Puraka napau-pau rimonri Puang, puraka napau-pau rimonri, na de'ni lo dampeng namate. Ya, jadi iyatu ko puraki nabicara sala tauwe na de'ni lo dampeng, matu ko sori munrinna Puang Allah Ta'ala appala sempajanna iwerengngi. Appala sempajatta, appala sempajanna yala. Jadi, ko nabicara salaki tauwe, Pak, Ibu, ajana tamacai. Ya, poda bawang makkeda wala matu sempajammu ko suri monri. Masalahna Ustaz, iyaro magalae magosip tau de to nassempajang. Aganna namelo yala ro matu. Ya. Nah, nanti di ujung hadisnya dijelaskan, ya. Ya, ko nacorita kita we, dijelek-jelekkan kita, ya, nagosip kita we, tidak perlu marah, senyum saja, tersenyum saja. Ko parellui ibburengngi beppa, ibburengngi bandang. Engka bandang tala he, manengka bandang berat magala ko maccurita. Alliatto ite gelas, apa madekka itu maccurita kasi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kita peringati hari ini akhlaknya, banyak-banyak memeluk Islam karena akhlaknya Rasulullah. Ada Yahudi di Madinah, de'na paja tuli nammiccui Nabitta ko laloi, tellungesso nammiccui Nabitta, gangkanna hari keempat malasai. Makkeda Nabitta, "Magi na degaga mamiccu he?" Akhirnya engka Jibril makkeda, "Oe Muhammad, iyatu bali bolamu tuli mamiccu malasai." Apa yang dilakukan Rasulullah? Lisunna pole masigi'e, dia mengambil kue, nappa najokkai. "Kamokki gatu ilalang?" Makkedaro Yahudi, "Iye, kamokka." "Magaki Muhammad? Magaki Muhammad, nasakku siaraiki. Manengka tasiaraika namadisinga?" Makkedai Nabitta, "De' tamadising, malasaki." Makkedaro Yahudi, "Magi tissengnga malasa?" Di sinilah akhlaknya Rasulullah. Sandaina idi tappa langsungki makkeda, "Wissakko malasa, Pak, de'ko gaga nangnge mamiccu." Tapi Nabitta akhlaknya yang sangat luar biasa. Aga napo, "Wissakki malasa, Pak, engka podangnga." Dia sodorkan ka beppa tala tanrei, adisiki, ajjappaki. Terri Yahudie langsung mengatakan, "Muhammad, banyaknya sahabatku, banyaknya temanku, egana sellaoku Muhammad, belum ada yang menziarahi saya kecuali engkau. Saksikan, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka ya Rasulullah." Langsung massahada silolona gara-gara akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di hari kemudian, orang yang suka menjelek-jelekkan orang, puraki napoppo ri monri, matu ko suri monri, cappu sempajanna, iya bage-bagena. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh, sininna tau purae nacorita jana ye, pada makkeddeko, saya akan bagikan pahala salatnya untuk kalian." Cappu sempajanna. Iyana tau bangkarro iye. Alena siabbu massempajang ko lino, pussu uttuna, pussu linrona, massempajang mabberjama, tapi nabage-bage manemmi sempajanna matu ko suri monri magai, magala i maccurita, suka kepo dengan urusan orang lain. Yang kedua, melai tama suruga, engka sitau kebaratang. Kebaratang aya puang ko tamai tauwe surugai, maga tosi ko mukebaratang. Wa qad syatama hadza, orang ini pernah memfitnah saya pada saat dia hidup. Puraka napetenna Puang, na de nello dampeng na mate. Aga je yaseng ipetenna, ipatuttungi siddie tau gau, na tania gau'na. Biasa apa tu engka makkeda, "Ah, iya tomi je tu to madosa, Ustaz, ko de nakkua." Ternyata makkuai narekko icurita tauwe, bahasa agamanya ghibah, de nakkua namanya fitnah. Ghibah dan fitnah sama-sama dosa. Kebaratang puang ko tamai tauwe surugai, magi namu kebaratang? Pernah saya difitnah orang ini dan dia tidak minta maaf, kemudian dia meninggal. Makkedai Puang Allah Ta'ala, sininna ero to pura napetenneng iya tauwe pada makkeddeno, ubage-bagengekko appala puasana, cappu appala puasa, cappu appala sempajang. Melo tama suruga, pa engka mopa appalang sekke'na, engka appalang hajinna, engka mopa tau kebaratang. Kebaratang Puang yakko tama iya tauwe ilalenna suruga, magai, wa akala mala hadza, pura nala agagakku Puang, na de nillauwi hallala'na lettu iya essoe na mate. Suka ikut arisan, pura menre arisanna de digaga mubba. Ya, hati-hati yang suka arisan ya. De namarigaga arisan, yang penting narapi wettunna wajai. De nawajai, makkinrengngi esso ri monri, appala sekke'na, appala sumbanganna matu riala. Dan yang keempat, engka mopa tau kebaratang, maga ko mukebaratang, kebaratang ko tamai tauwe Puang suruga, magai, wa daraba mala hadza, pura napeddiri atikku Puang, puraka nakada-kadai, puraka napakasiri, hari ini saya keberatan kalau orang ini masuk ke dalam surga. Makkedai Puang Allah Ta'ala, sininna tau pura yakkada-kadai ko tauwe, pura ipeddiri-peddiri nyawana, pada makkeddeno, kubagengako appalanna hajjinna. Sempajang cappu, puasa cappu, sekke cappu, appalang hajjinna cappu. Engka mopa kebaratang. Kebaratang iya Puang ko tamai suruga iya tauwe he. Makkedai Puang Allah Ta'ala, cappuni sempajanna de nagaga wedding muala. Cappuni puasana de nagaga wedding muala. Cappu sekke'na de nagaga wedding muala. Cappu appalang hajinna de nagaga wedding muala. Satu-satunya dosamu mani wedding iwerengngi, naiparikokkongi, summa turiha, summa turiha finnari, naripakokkongina, nainappa yaddempereng muttama ri laleng naraka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Inilah orang yang bangkrut, inilah orang yang rugi. Kenapa? Sibuk-sibukna mappigau majjama ahera, massempajang, mappuasa, massekke, haji, tapi tidak meninggalkan fitnah, tidak meninggalkan cerita jelek, tidak meninggalkan orang yang mengambil haknya orang, dan tidak meninggalkan untuk senantiasa menyakiti hatinya orang. Oleh karena itu, momen kali ini, dari peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindari empat perbuatan ini kalau tidak ingin menjadi orang yang bangkrut. Yang terakhir yang ingin saya sampaikan tadi, ya, karena banyak yang menjawab salam saya bahwa kalau belum ketemu jodohnya, semoga Allah pertemukan jodohnya. Tengkalingi di jombloe. Ya, dengar baik-baik yang jomblo, kallolo yaregga na duda, anak dara yaregga na janda. Ko engka mo pattujutta. Ya, pada saat menghadiri pernikahan, luar biasa pernikahan hari Jumat, ya. Pernikahan hari Jumat tadi Pak KUA menyampaikan, cari datang di kantor beliau, sininna to meloe tu botting kemana taccata akkoro kantoro'na Pak KUA. Cari orang yang menikah hari Jumat. Cari orang yang menikah hari Jumat, hadiri akad nikahnya, hadiri ijab kabulnya bagi yang jomblo. Yasengnge ijab kabul, saya terima nikahnya, saya nikahkan engkau dengan Siti Marakaca Poncing dengan mahar 30 kilogram daging kambing utang. Misalnya, misalnya. Nah, dia bilang, "Saya terima nikahnya Siti Marakaca Poncing dengan mahar 30 kilogram daging kambing utang." Ah, itu namanya ijab kabul. Hadiri itu paling afdal hari Jumat. Pada saat ijab kabul, idi kallolo, idi dudae, idi anak darae, idi jandae, baca ayat ini. Ya, untuk kallolo, untuk duda. Kallolo na duda ye. Sebentar doanya untuk yang anak dara sibawa janda. Idi kallolo, idi dudae, tabaca yewe eppa'mi kata. Ya, pada saat ijab kabul itu tabaca to yewe, Bismillahirrahmanirrahim. Fakiun launuha tasurrun nazirin. Ko purana ero, tamma-amma elo tanappa tabaca salawa ke-11, insya Allah de naliwengi patampuleng tabbaine. Dengan catatan, passedia di menreta. Memang tidak ada makan siang yang gratis. Ya, ibu-ibu ya, makanya ustaz saja, na pele kubaca selengke di menre, kue ga, atau mega duina de na bene layat tu suewe. Kenapa? Tatuti perukusanna. Makkotoro di anak darae, baca juga, tapi lain doanya. Ya, tengkalingai sisemmi kubaca, de kuulangi. Ya, pada saat ijab kabul itu, sisemmi kubaca, de kuulangi, tidak ada serang ulang. Ya, tengkalingai. Sisemmi tu kubaca, de ulangi, tidak ada serang ulang. Tengkalingai. Wallupaiwi. Ya, itu strategi dakwah. Bismillahirrahmanirrahim. Dengar. Allahumma ya Mugisu wa agisni. Tamma ni elota ko pura tabaca iro. Tamma elota nappa tabacang salawat ke-11. Insya Allah, de to naliwengi patampuleng talakkai. Ko engka pojiki. Makkedaki aja nakubaca pale tu, Ustaz. Banyak terjadi tattutu perukusanna. Dia tidak ada kekurangan, persoalan cantik luar biasa. Ya. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian saya titip, tolong, ya, kembali saya ulangi, tolong ibu-ibu, bapak-bapak, kalau berurusan rumah tangga, jangan update status di media sosial. Di pengadilan agama di Kabupaten Pinrang ini, saya tanya teman, kurang lebih di Kabupaten Pinrang per tahun angka perceraian terjadi di Pinrang ini kurang lebih 800-an. Ya, 800-an, tapi memang banyak padat penduduknya. Di Polewali, tahun 2021 Polewali, Tahun 2021 Polewali, Pengadilan Agama Polewali mencetak janda baru 573 janda baru. Tahun 2021. Pinrang per Agustus kemarin kalau tidak salah sudah 800-an. Ini, ya, dan rata-rata jamu, janda muda. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya kira inilah yang sempat saya sampaikan. Semoga kita semua yang hadir di sini, Bapak Bupati kita yang tercinta, dan kita semua, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan rahmatnya kepada kita semua. Amin. Memberikan inayahnya kepada kita semua. Napaturungi pammasena Puang Allah Ta'ala di Kabupaten Pinrang khususnya dan di Indonesia pada umumnya. Tennapodo Puang Allah Ta'ala, tennapodo Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadikan kita dan mengakui kita sebagai umatnya dan kita semua mendapatkan syafaahnya. Amin ya rabbal alamin. Kita tutup dengan bersama Fatihah. Semoga dengan pembacaan suratul Fatihah ini, semua pintu kebaikan, pintu keberkahan, pintu rezeki terbuka lebar untuk kita semua yang hadir dan seluruh masyarakat Kabupaten Pinrang. Amin ya rabbal alamin. Wa ala hadhihi niyah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.